Azul fell-awen, akken ad nkemmel deg wawal, akken ad nkemmel deg uskasi, akken ad nkemmel akked temliliyin n tɛwinin. Aṭas iɣeblan, d acu aɣbel n tutlayt d ccetla-s yugar-itent. Aɣbel n tutlayt d ccetla-s i d-yettqaqaren nnger yugar-itent. D acu nessaram skud akka, ahat tilufa ad ffɣent ɣer tafat. Ad tt-nebdu kan akka dɣa s uzwel n wammud i d-yessefra ad d-yeffɣen di 2015 ɣer tezrigin Ɛeccab s uzwel mi yeqqar Tafat umedyaz Ɛli Ɛekkac. Ad s-nini ansuf yis-k i umedyaz Ɛli Ɛekkac i d-yusan akken ɣ-d-imeslay ɣef tsekla tamaziɣt s umata, tasekla taqbaylit, tamedyezt. Ladɣa isefra n teqbaylit neɣ i yexdem ɣef yal isental, mačči d yiwen. Winna deg mi ara nmeslay, mi ara ɣ-d-yawi isefra, dinna ad nẓer d acu n isental merra yellan, d acu ferɣa i f-id-ttawin, dɣa d tasebba mi akka yal timlilit di lkafi littéraire tiɛwinin neɣ timlilit n tsekla, d tagnit ad neskasi, ad nehder, ad nembaddal tiktiwin ɣef tektiwin yakan i d-yettwabnan. Tikti kan akka d tameẓyant, akken ad nissin Ɛli Ɛekkac. Ɛli Ɛekkac ilul deg useggas n 1963 di temdint n Lezzayer, Lezzayer tamaneɣt. Aṭas iseggasen netta yella d aneɣmas di ṛṛadyu tis snat s teqbaylit. Akka tura, Ɛli Ɛekkac yettidir di Washington DC, anida yesselmad tutlayt tafransist di tesdawit George Washington University, neɣ di tesdawit George Washington. Azal n 18 iseggasen aya netta deg mi yella d aselmad di Marikan. Si tama nniḍen, Ɛli Ɛekkac d amedyaz, ula diɣenna, mi ara nmuqel gar uselmed d tmedyezt, ahat tikwal ad naf qrib s 10 iseggasen i yezwar axeddim, meɛna s 30 iseggasen aya yella ixeddem isefra. Mačči d ammud isefra, d acu nezmer ad d-nini, isekles si tikkelt tamezwarut ammud isefra 2001, neɣ deg useggas n 2001 i teskelseḍ aḍebsi, mi teqqareḍ Tafat diɣenna, yeffeɣ-d dihin di Marikan. Beṭṭu, ay iṭij, melmi d-yeffeɣ? Aseggas izeryen, 2018. Tanemmirt. Win nniḍen? Wagi daɣen d aḍebsi i xedmeɣ akked Dda Lwennas Xelwi, ad t-yerḥem Rebbi. Nessekles-it deg useggas n 2016. Kra n wagguren kan uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi, ssufɣeɣ-t-id aseggas izeryen di Marikan. Tanemmirt-ik, awal ɣur-k ihi, akken ad nemmeslay, ad nqeṣṣer. Tanemmirt a Massi, tanemmirt i tdukla Tiɛwinin. Ihi nekk ass-agi s lferḥ d ameqqran-agi lliɣ gar-awen. D tadukli i d-yewwin ar dagi, akked Tiɛwinin n Buzgan, imi ssarameɣ ad d-agmeɣ taqbaylit si Tiɛwinin. Nekk d taqbaylit i d-yewwin, d kunwi i d-yewwin ar dagi, wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi tgam-iyi azal. Aql-i s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar dagi. Dɣa yedda-d yid-neɣ gma-tneɣ Lmulud n At Ḥmed, netta d anaẓur, icennu s teqbaylit, am akka tettwalim. Ihi aql-aɣ s lferḥ-agi i d-nusa ar dagi. Ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ kra isefra, ihi ssarameɣ ad ken-ɛeǧben, xas ulamma ass-agi ẓriɣ iḥma lḥal, ssarameɣ tamedyazt-agi ad tessenqes ciṭṭaḥ si lḥamu-agi ahat, neɣ ahat ad naf ciṭ lḥamu di teqbaylit, imi lḥamu-agi, lḥal ad iḥaz taqbaylit, ad iḥaz ul. Isefra ad d-awiɣ am akken, yeɛni tilufa, axaṭer ttsemmiɣ tilufa mačči isentalen, mačči isenfaren, d isefra yeɛnan, kra d isefra yeɛnan inig, kra d isefra i d-ilulen deg yinig. Tura tamedyazt deg yinig, mačči nekk i tt-id-yesnulfan, am akken teẓram, si Muḥend Umḥend, ar Sliman Ɛazem, ar Ccix Lḥesnawi, ar wiyaḍ. Wigini d lakul n tmedyazt deg yinig. Ihi ula d nekkini ssneɣ ciṭṭaḥ seg yinig-agi, ur ssineɣ ara inig akken i t-yessen Ccix Lḥesnawi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, neɣ Si Muḥend Umḥend, lameɛna nettidir yiwet n tallit yemgaraden ɣef wayen iɛeddan, lameɛna inig d inig, ulac tawacult taqbaylit ass-agi ur tḥuza ara taluft-agi n yinig. Ihi, ad ǧǧeɣ isefra ad d-mmeslayen. Asefru-agi amezwaru, am akken d ameslay akked Ccix Lḥesnawi, nniɣ-as lukan ad d-yuɣal Lḥesnawi d acu ara s-iniɣ. Axaṭer nekkini ɣur-i Lḥesnawi neɣ Sliman Ɛazem, nitni d azamul n yinig, mbeɛd Si Muḥend Umḥend. Ihi asefru-agi ameslay d Lḥesnawi. Faḍma d Zahiya ɣef i tecniḍ, ɛeddant 40 ur zwiǧent ara. Atan irkeb-itent lɣiḍ, ilmeẓyen ur tent-id-xḍiben ara. Ad ttargun am zal am yiḍ, ad aɣen ula d tamɣart di Fransa. Ula d tuddar d tilmawin, awal kan ɣef trewla. Kečč, taɣribt-ik tban, nekni d iɣriben di tmurt-nneɣ. Wissen anwa ɣ-tt-idan, tamurt ur ɣ-tḥemmel ara. Tenniḍ Lezzayer tethewwel, mazal ur terkid ara. Zik tuffɣa s uqendur d ucekkar, tura s teflukin, s ḥerraga. Yak tecfiḍ ɣef teqbayliyin yeṭṭfen tameslayt-nneɣ. Ass-a, tugdi tewweḍ ɣer tudrin, tiɛerbubt teṭṭef akk luḍa. At Dwala ɣef i tecniḍ, din i yeɣli Masinisa. Tala Bunan, ma tecfiḍ, s idammen n Lwennas i tseqqa. Luḍa-nni deg i teksiḍ, tuɣal akk d abiṭun tura. Truḥeḍ anda ur k-ttafen, amzun trewleḍ ɣef kra. Tɛezleḍ di tegzirt ibeɛden, anda-kem a Lafrik n wadda? Ɛni d acu ɣ-d-tessukkseḍ mi trewleḍ fell-aneɣ? Txedmeḍ tinna n Sliman Ɛazem, neṭlen-k, ur k-neẓri ara. Ṣṣut-ik yezga deg imeẓẓuɣen, d kečč i d lakul n lɣerba. Asefru-agi wis sin, tamurt si zik. Tamurt si zik i tt-neffeɣ, mačči alammi d ass-agi. Am yefrax i neffeɛfeɛ asmi nufeg deg igenni, di teẓgi nerwa amqelleɛ gar wuccen d yizirdi. Anda nedda mačči din, ur nufi iman-nneɣ, nruḥ neǧǧa lwaldin, aɣrum neḍfer yečča-yaɣ, lɣerba d tifxet yundin, neɣreq deg-s teṭṭef-aneɣ. A tamurt, si zik i tt-neffeɣ, mačči alammi d ass-agi. Ččurent wallen d imeṭṭawen. Ččurent wallen d imeṭṭawen, asmi kkreɣ ad ruḥeɣ, tennejla taḍsa seg wudmawen, amzun d aẓekka i kecmeɣ, tasusmi teɣli-d ɣef yimi, ur d-iqqim d acu ara d-nini. Si tmurt nebɣa neffeɣ, mi d-neffeɣ nebɣa nuɣal, d amɛebbar d lebɣi-nneɣ, gar usemmiḍ d weẓɣal, nḥar deg yiman-nneɣ, ttexmam-nneɣ d izumal. Anti d tamurt n medden, ma d tin deg i nettili neɣ d tin ǧǧiɣ deffir-i? D azuɣer deg iseggasen, asteqsi deg-i yettɣizi amzun izdeɣ-iyi. Naddam yennejla ɣef wallen, tamurt deg i tettezzi, tezga txuṣṣ-iyi. Ussan ttzerbiḥen, hemjen si temẓi. Ccib akmac n wudmawen, temɣer attan ɣef tizi. Ahat yiwwas ad nekcem, wissen ma yella ad d-yili, ugadeɣ ara d-iqqimen d iclem, aɛeqqa deg-neɣ ur d-igurri. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, tuffɣa si tmurt am lmut. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, ay yuɣen argaz tameṭṭut. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, teɛreq tsarut i tewwurt. Seg unebdu s anebdu i nettemẓra, ṣṣber a laẓ ar tameɣra, akka i tella, nezga nettawi nettarra, ur nerkid ara. Imawlan di tmurt, tarwa-nneɣ dagi, s urgaz s tmeṭṭut, nerwa-tent d tirni, ur nufi tawwurt ansi ara nɛeddi. Win yellan wayeḍ ulac-it, a bu snat bru i yiwet, nezga nettargu timlilit, wi bɣan deg-neɣ yewwet, tegguma ad tbeddel targit, ul ɣef tmurt i yettwet. A wi yufan, taḥbult ur tbeddu, taqejjut ur tettlaẓ. A wi yufan, ayen akk nettargu, ɣur-neɣ ad d-yaẓ. A wi yufan, ajrad ur d-ittnulfu, tili ulac aɣẓaẓ. Am uɛeqqa yessawalen, ulac win ara ɣ-d-islen. Aql-aɣ nebḍa ɣef sin, azgen d awayeḍ dihin, xas nebɣa tuɣalin, i tarwa-nneɣ d acu ara d-inin? Ihi ad nkemmel deg yinig, asefru-agi ɣef yinig, qqareɣ-as Isifeg, isifeg d yiwen ufrux amecṭuḥ, am akken d tamacahut. Tufgeḍ si lɛecc-ik, tɣileḍ ad tafeḍ wayeḍ, leqqaqit wafriwen-ik, affug ur s-tezmireḍ, ur tḥezzbeḍ i trusi-k, i waman n lebḥer tezgreḍ. Yeggujel umadas i ccna-k, d ẓḍeč i ɣ-d-teǧǧiḍ ad s-nsel. Di ṣṣmayem n ɣuct i teffɣeḍ, iṭij yesseḥṣaḥ deg uzal. Tewwiḍ abeḥri s wafriwen-ik, nekkni yenɣa-yaɣ weẓɣal. Teddiḍ d yifrax yufgen, tɣileḍ cennun am keččini. Wissen ma tetten aksum, neɣ ttmaččan am keččini, ugadeɣ ad d-isuɣ laẓ deg-sen, ad k-qedcen d imensi. Tkecmeḍ tiẓgi, tarusi ur s-tḥezzbeḍ. Ticerkett tettwandi, kečč fell-as terseḍ, mi k-teṭṭef dayenni, ulamek i s-trewleḍ. Deg uzizwu unebdu, islef-ak lqebz. Deg uzizwu unebdu, terwiḍ agrirez. Deg uzizwu unebdu, d wuzzal d amberrez. Tettuɣaḍ temẓi-k iruḥen d asfel. Ur uklalen wafriwen-ik i yezmeḍ ucekkel, ḥdaqreɣ ula d nekk, uɣeɣ-tent ar daxel. Asrifeg-inek ur yesɛi macahu. Asrifeg-inek d gma-s uhummu. Asrifeg-inek wissen ɣef wacu. Wissen d acu tḍefreḍ mi tḥaḥiḍ trewleḍ. Wissen acimi tesrafgeḍ s agemmaḍ tzegreḍ. Ahat d tilelli-k i tḍefreḍ neɣ tebɣiḍ ad tinigeḍ. Asrifeg-inek yegla yis-i. Srafgeɣ ula d nekkini. Srafgeɣ si teẓgi anida gezzmen iles i leḍyur i wakken ur cennun s yiles-nsen. Srafgeɣ si teẓgi deg-i wa yundi wa yeqqureɛ. Nekk ur undiɣ, ur qqureɣ. Srafgeɣ si teẓgi deg-i iṣeggaden ttxatalen. Ur zmireɣ i useɣli n tmegraḍ. Srafgeɣ si teẓgi deg-i ttɣewwisen igudar. Ur sen-ttiliɣ d taqeṭṭiṭ ubiṣar. Ad d-yaweḍ wass, lqebz ad t-ikcem ṣṣdid, ad yeftutes. Ad d-yaweḍ wass, tifxet ad tessenqer, ad teṭṭef ulac. Ad d-yaweḍ wass, lbarud ad yellexs, ur yeṭṭerḍiq. Ad d-yaweḍ wass, ad tezziḍ a lɛecc-ik, deg-s ad tawiḍ dderz. Ad d-yaweḍ wass, afriwen ad serrḥen, ad tafgeḍ deg igenni. Ad d-yaweḍ wass, ad tferfreḍ, ad terseḍ ɣef tciṭa n tzemrin. Ad d-yaweḍ wass, axerref ad d-yezzi si tbexsist ad tneqbeḍ. Ad d-yaweḍ wass, ad tersuḍ rreḥba n ccna, si tnafa ad d-naki. Ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass. Ihi ma tebɣam seg yinig ad d-nuɣal ar tlufa nniḍen, imi ṭṭuqtent tlufa, mačči d yiwet, mačči d snat. Asefru-agi, awal. Yella wanida gezzmen awal, yella wanida ssawaḍen awal, yella wanida ur k-ttaken awal, yella wanida ur k-id-ittṣaḥ wawal, yella wanida ur k-id-ittali wawal, yella wanida ur k-d-ttarran awal, yella wanida ur ttaṭṭafen deg wawal, yella wanida ččuren kan d awal, yella wanida ttfeẓẓen awal, yella wanida ara k-awin d awal, yella wanida bab n wakal kksen-as awal, yella wanida glan s wakal d wawal, yella wanida awal mačči kan d awal, yiwwas awal ad d-yini awal. Yella wanida awal mačči kan d awal, yiwwas awal ad d-yini awal. Tizi Wezzu. A Tizi Wezzu, mačči akka i ɛuddeɣ ad teḍru. A Tizi Wezzu, Ṛebbi yerfed yesrusu. A Tizi Wezzu, ass-a tuɣaleḍ d agudu. A Tizi Wezzu, yeɣli ujeǧǧig n wuzzu. Am zal am yiḍ tsekreḍ, yernu s lkif tzeṭṭleḍ. Lɛar deg-m d aɛemmer, seg wasmi i m-kksen leqder. Adrim yerra amdan d ulli, yeɣli-d lbexṣ ur nebni. Deg-m ttaɛrin timɣarin, yernu ssagaden tiḥdayin. Di yal azniq i ttandin, am uglaf ara k-d-zzin, ur ttagaden ur ttqilin, seg umsebrid ara iɛeddin. Izan fell-am ttzenzunen, deg-m negrent tmerqmin, ifḍisen zgan sṭenṭunen, ulac annar ur bnin, deg-m negren ijeǧǧigen d icebcaqen i d-ittemɣin. Lɣaci-m beddlen ssekka, yal wa ansi d-yusa. Tarwa-m d taberranit tura, s wiyaḍ i teɛmer lḥeḍra. Deg uzniq neɣ di lqahwa, d taɛrabt i heddren ass-a. A Tizi Wezzu, kkren-am s ahuddu, kemm iquzmen rrṣaṣ s weẓru. A Tizi Wezzu, ziɣ izdeɣ-aɣ burekku, d mmi-m i kem-izzenzen s duṛu. A Tizi Wezzu, am ass-a ammus am yebru, nezga yes-m i nettargu. A Tizi Wezzu, amcum fell-as ad neddu, tarwa-m ad tekker i ugudu. A Tizi Wezzu, anza lejdud ad d-yettuɣu, ur d-yewwi ara ad neknu. A Tizi Wezzu, a Tizi Wezzu, mačči akka i ɛuddeɣ ad teḍru, a Tizi Wezzu. Zik d tura. Taɣerbalt tuɣal di rrif, ad iḥzen seksu n jida. Afus yuɣal d ukrif, aftal ur t-issin ara. Tazmert tuɣal d aɣilif, icuf uɛelliḍ s pizza. A tamɣart, kker-d seg uẓekka, ewwet agejdur tura. Ay tesselɣeḍ di tzeqqa, ass-a teɣli di lqaɛa. Ay teẓdiḍ deg uẓeṭṭa, ass-a d aceṭṭiḍ n Ccinwa. Tuɣal tqendurt d taberranit, ajellab yuɣal d awexxam. Ikcem-d uɣerda ar tasilt, aseqqi yuɣal d asemmam. Yewweḍ-d waḍu si temdint, yekfa laman deg waman. Deg ufurgu, ṛṛay yettseqsiq, anda akka ccna n teqbaylit? Di taddart, yiwet iceqqiq, tetti tjaddit, d tinnegnit. Neffeɣ akk tuffɣa uberriq, ulac tuzzya d tamendeffirt. D l'internet i d lkanun, ɣur-s i zzint tmucuha. Nuẓa ɣer win ibeɛden, nettu win yellan zdat-neɣ, nectaq ad nsel i yimeslayen, yekcem uzger s aẓeṭṭa. Tiɣezza yečča-tent ubiṭun, ula anda i d-imɣi leḥcic. Akal yečča-t inijjel, afras tura ulac-it. Tazemmurt tuɣal d aqejmur, di ssuq i d-nettaɣ zzit. Taqbaylit tuɣal d ccḍeḥ di Yennayer, akka i d nekni. Nettaḍsa yernu nefṛeḥ, nettu yakk tafsuyt-nni. Uḥricen kkren-aɣ ṣṣbeḥ, nekni newwet-itt d taguni, d taguni, d taguni, d taguni. Wagi d yiwen usefru, Dda Lmulud, d tajmilt i Dda Lmulud, imi s-yes-agi nella dagi ass-agi. Dda Lmulud. Ttuɣ aṭṭan-iw mi sliɣ s lmut-ik, yettel yiles-iw ɣef tsusmi n yimi-k. Cfuɣ ay iɣef-iw, tira yeḥbes wul-is. Yexsi-yaɣ yiṭij deg uzal qayli, nneɣlen waman ɣef yirrij, yeṭṭef-aɣ usemmiḍ d amsari, tafat yezgan tettfeǧǧiǧ, iẓmeḍ-as ṭṭlam tiyersi. Isuḍ-d waḍu n lmut, yeḥweṣ asalas n tussna. Anwa ara yilin d tasarut swayes ara neldi tawwurt n tira, tadyant useggas-a ma nettu-tt, ulac di ssuq-nneɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, tikli deg-k ad taɣ-anfuɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, mer lliɣ d aẓru, ad k-id-ṛejmeɣ. Ay abrid n Ɛin Defla, deg yiḍ i ɣ-tgezmeḍ tasa. Mer telliḍ d tidet d abrid, ur tetteffɣeḍ i yiberdan. Mer ur tesɣerseḍ ayeddid, ur ttenɣalen waman, imi ɣ-teǧǧiḍ ad nettmeǧǧid. Cfu, tesgujleḍ-aɣ seg iẓuran. Ad isuɣ deg wuccen ccna n leḍyur, ur s-tselleḍ. Ad neflen fell-ak waman, s iḥemmalen ad tettfeggiḍeḍ, imi teččiḍ Dda Lmulud d asfel, ay asif n Cclef ar d ak-yenneḍ. Xas yettwacelqef, tira d-yeǧǧa am tala, s waman-is ad neccucef, ad aɣ-tizdig tussna, allaɣ ad s-tebru tekref, ad yeɛqel lḥebb d ukerfa. 28 si furar, Ǧerǧer yenneḍ-as wuɣud, yedda ilemẓi d umɣar, s aẓekka n Dda Lmulud, ar tmedlin ulac aqeṣṣer, xas yeǧǧa-d tamaziɣt ad tettmurud. Ass-n nečča times d axeṣṣar, deg-neɣ ad tettenfufud. Iberdan akk ass-nni, s At Yanni kan i ssalayen, wa f rrekba, wa f uḍar i yuli, di Tewrirt mlalen, ma d tiwwura di Tizi, ttwamedlent si leḥzen. Tafekka-s ur tt-nenḍil ara, d tuẓuyt i tt-neẓẓa. Iẓuran-is ad d-mɣin s xilla, ad ṭṭfen akal n Tmazɣa. Ay ass i aɣ-d-iwten, ur t-ittawi ara. Yak nella yis, yella yis-neɣ. Aḥeqq Si Muḥend yeggullen ad yerẓ ur ikennu. Aḥeqq Ccix Muḥend imesslen awal amsafu. Ar tutlayt fi tennuɣeḍ, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru, ar d ad tt-naru. D aɛessas n yiḍ, unsen-iyi iɣerdayen. D aɛessas n yiḍ, ṭṭlam yezzi-d d amsari. D aɛessas n yiḍ, yerna ulac imensi. D aɛessas n yiḍ, ala nekk d lfuci. D aɛessas n yiḍ, medden ṭṭsen imir-nni. D aɛessas n yiḍ, tamara teṭṭef-iyi. D aɛessas n yiḍ, tezzi-d nnuba fell-i. D aɛessas n yiḍ, tekka-d nnig lebɣi. D aɛessas n yiḍ, am nekk am nitni. D aɛessas n yiḍ, almi yuli wass fell-i. D aɛessas n yiḍ, ur ẓriɣ acimi. D aɛessas n yiḍ, anwi ɛusseɣ, anwi? Acimi ɛusseɣ ɣef yiḍ? Ɛni yeḥwaǧ aɛessas? Acimi ɛusseɣ ɣef yiḍ? Ɛni yugad tillas? Iḍ izmer i yiman-is, lliɣ neɣ ulac-iyi. Iḍ izmer i yiman-is, yessen ccwal d tsusmi. Iḍ izmer i yiman-is, lliɣ neɣ ulac-iyi. Iḍ izmer i yiman-is, akken yeɣli ara yali. Nekk izedɣen ass, ẓriɣ iḍ mačči inu. Nekk d-iɣlin di tillas, ur d-usiɣ s iḍarren-inu. Ɣef wacu uɣaleɣ d aɛessas, ɣef yiḍ neɣ ɣef yiman-iw? D aɛessas n yiḍ, unsen-iyi iɣerdayen. D aɛessas n yiḍ, ṭṭlam yezzi-d d amsari. D aɛessas n yiḍ, yerna ulac imensi. D aɛessas n yiḍ, ala nekk d lfuci. D aɛessas n yiḍ, d aɛessas n yiḍ. Wagi tabexsist, xas ulamma werɛad lawan n lexrif. A tabexsist ujenjar, fell-am bubbeɣ cceḥna. A tabexsist ujenjar, fell-am wwiɣ lexṭiya. A tabexsist ujenjar, tɣunza-yi taddart-nneɣ. Akken d-teffeɣ tsenṭit, taddart tga lexḍa. Tisenṭit ur tettmačča, nekk ččiɣ tabexsist s tuffra. Tqubel-iyi-d taddart-nneɣ, nnan rẓiɣ lexḍa. Yewwi-d si taddart ad ffɣeɣ, tuffɣa n Adem si lǧenna. Lexrif yusa-d i uxerref, nitni mmugren s lexḍa. Lḥaǧ, tezgel-it lexṭiya, yid-s acemma ur yeḍra. Mi t-ufan seddaw tbexsist, yenna: "D aslaf i sselfeɣ, mačči d tamgerṭ i nɣiɣ, d tabexsist i d-kkseɣ." Acimi wid yettxeṭṭin tezgel-iten lexṭiya? Mačči d tamacahut i d-wwiɣ, d tidet ay d-qqareɣ. A tabexsist ujenjar, fell-am wwiɣ lexṭiya. Ḥanun Zanun. Ḥanun Zanun, am umcic nnig lkanun. Ḥanun Zanun, awal gguman ad s-brun. Ḥanun Zanun, anda qqnen i berrun. Ur ttɛawad i yeɣsan asewwi, beddel tadyant a mmi. Acu n tuzzya n unḍa-agi? Berka asekfel n yiḍelli, aql-aɣ tura deg wass-agi. Yuli wass, a winnat, aki. Teẓriḍ awal am uṣurdi, ṣerref-it anida ara iɛeddi. Ma yella testufaḍ-d keččini, nekk ur d-stufaɣ i tigi, lhiɣ-d d tuɣalin n tdukli. Tɣaḍ-iyi, tessegxi lkulli. Ḥanun Zanun, am umcic nnig lkanun. Ḥanun Zanun, awal gguman ad s-brun. Ḥanun Zanun, anda qqnen i berrun. Asefru-agi asemmiḍ, ad wen-d-awiɣ yiwen usefru ɣef usemmiḍ, ahat ad nettu lḥamu-agi. Xas ulamma ad d-nemmekti asemmiḍ, akken ad nettu lḥamu-agi. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, ad ɣ-d-yaf ad nettelwiwiḍ, ad d-yehtef di tlemmast n yiḍ, kečč werɛad i d-tukiḍ. Yiwen ad t-id-yaf d acriḍ, wayeḍ iṛebba aɛelliḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yennayer ad nezlu ayaziḍ. Yiwen agris ad s-iskikiḍ, wayeḍ iɣumm s ucettiḍ. Igellil irkeb-it lɣiḍ, si laẓ yefsi am nnfiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, ad ɣ-d-yaf am akken i ɣ-d-teǧǧiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, win yeɛran ur yettɣiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yella wayen ara twaliḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ. Atan ad d-yuɣal. Ma yella nnan-ak ɣef lweḥda, ad d-asen ɣef ttlata. Ma nnan-ak azekka, ad d-asen sellazekka. Ma nnan-ak tura, xas rju dinna. Ma nnan-ak ur ttagad, xas bdu agad. Ma nnan-ak tefra, imir-nni d tilufa. Ma fkan-ak awal, ad zzin am lḥal. Ma nnan-ak sired, xas ames. Ma nnan-ak zegged, xas senqes. Ma nnan-ak ɛebbuj-d, xas ayes. Ur ttaṭṭaf deg wayen d-nnan, ḥtec deg wayen ur d-nnin. Ur ttaṭṭaf amdan seg yiles, iles ur yesɛi iɣes. Ur ttamen timucuha, skud ur twalaḍ ara. Zzuɣuren amdan ad isemmeḥ deg wayla-s. Akka i d izerman, ssuq-nsen s tsuqas, ddren kan s tfukal, am isenden s uffal. Asefru-agi Lwennas, d yiwet n tejmilt i Lwennas Meɛtub d Lwennas Xelwi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Lwennas. Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ. Yeɣli-d waṭṭan, ɣur-neɣ i d-yestufa. Di Lwennas ihemmej, ur s-icuḥḥ ara. Idmaren qebren, ulac tanafa. Alammi s-medlen allen d amek i s-yebra. S lexdeɛ i k-yeddem, ur numin ara. Amkan d-teǧǧiḍ d ilem, imeṭṭi-nneɣ d lḥemla. Anda-t ṣṣut n yizem ibbeɛzeqen s ccna? Amundul-ik atan yeḥzen, anwa ara t-ihuzzen tura? Taɣect-ik tezga deg imeẓẓuɣen, si Lḥesnawi i d-tgiḍ ccetla, s yis-k i d-banen Iqbayliyen, deg wul ur temmuteḍ ara. Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ. Xerbet-as tirga i usefru, awal yuɣal d amessas. Yeṭṭuqet usendeḥ usafu, alammi negla s isulas, tiɛerbubt terfed aqerru. Neǧǧa tameslayt n tyemmat. Ass-a, ula di Tizi Wezzu, taɛrabt am yiḍ am wass. Tekker gar-aneɣ ur tferru, yal wa yessemsed lemwas, ttxil-k, suḍ-d ay aḍu, beṭṭu yexdem afernas. Xerbet-as tirga i usefru, awal yuɣal d amessas. Teḍra-yaɣ am sskeṛ ay ifessin di lqahwa. Sya u sya teskeṛ, ulac tarewla, asif mi d-yekkerker, ayen yellan yedda. Taqbaylit ma ur s-ngi leqrar, ad nenger akken ma nella. Ayen akk i d-yeǧǧa umɣar, nerra-t di rrif tura, nettcali am uɛeṭṭar, yeddren kan s tuttra. Teḍra-yaɣ am sskeṛ yefsin di lqahwa. Sya u sya teskeṛ, ulac tarewla. Asif mi d-yekkerker, ayen yellan yedda. Asefru-agi qqaren-as Llakul, dɣa mmektaɣ-d zik amek yella llakul. Aɛekkaz gar ifassen, tameslayt ur tt-ssineɣ, akka i d llakul. Nettwet s ifassen, iḍudan ur ten-ɛqileɣ, a nnger-ik ay ul. Neḥfeḍ ur nfehhem, imi-nneɣ yeggugem, am ittɛebbin i weɣyul. Ay nečča ɣer tiyita, acengel nerna rrkul. Ccix nettagad-it merra, annect n wefɣul. Ulac din tarewla seg ifassen uramul. Ccix d amaṣri, ul-is d aṛumi. Wwin-t-id i tiyita, mačči i ttrebga. Yettxerrif deg-neɣ, ula di lexrif-nneɣ. Tameslayt n yemma tesberber-as takna. Iɣza-yas aẓekka, nettat tella. Annaɣ ay atma, tenza tmurt-a. Ɣer rnu ur ttargu, ɣer aru ur ttcuḥḥu, ɣer cfu ur tettu. Tamusni d lebḥer, kker-as neɣ ad k-tessebleɛ. Ur s-qqar tewɛer, deg-s xas ɛemmer, ur d-ittemɣi yiger anida ulac azraɛ. Xas yeḥfa usebbaḍ, s tikli ad d-yili waggaḍ. At zik lḥan s icifaḍ, nnuɣen laẓ s ucebbaḍ. Lxedma tessefsay ablaḍ, muqlet akkin s agemmaḍ. Ḥercet ay arrac, cbut aqerdac, ddut ddac ddac, taguni ulac. Muqlet s ibeɛɛac, i tweṭṭuft amek i tɛac. Yekcem-d uɣerda s axxam, yegguma ad yi-d-yas naddam. Ixeddem ccɣel-is di ṭṭlam, amzun akken d aɛeddam, lweqt, lqewt deg imi d asemmam, iɣef-iw icab si ttexmam. Mer yelli d inebgi, ad s-d-heggiɣ imensi, mačči icawer-iyi mi d-yehtef ɣur-i, yettṣubbu yettali, lliɣ neɣ ulac-iyi. Ugadeɣ ad yi-snejli, ad ikker ad iddu fell-i. Ay amcic anda telliḍ, ad tekkseḍ fell-aɣ taluft. Ad k-d-nefqeɣ ula d ayaziḍ, neɣ tacriḥt n tsekkurt, nsiɣ berra i usemmiḍ, hubaɣ ad ldiɣ tawwurt, yencef, yečča isiḍ, iwret-aɣ, nekni ur nemmut. Taḍsa-m. Taḍsa tlul-d yis-m, tewwiḍ-d yid-m asirem. Tfukeḍ fell-i axemmem, s yis-m i yeɛmer yilem. Ussan tura ad ten-nqazem, ad nbeddel lqedd n yizem. Acḥal texla ddunit, asmi ur telliḍ. Tura ɛawdeɣ talalit, seg wasmi d-tusiḍ, yuli wass d tafejrit, s tafat i d-tewwiḍ. Acmumeḥ-inem inqer-d am yiṭij, taḍsa-inem d ifeṭṭiwej yettfeǧǧiǧ, tamuɣli-inem s usirem d aḥaǧiǧ. Tekkseḍ tawriqt-iw berriken, tuɣal-d lbenna i tudert. Tewwiḍ-d ayen ẓiden, yuɣal-d lǧehd i tezmert. Ɣlin wafriwen iwraɣen, ass-a ad seṭṭleɣ tamart. Ihi ad tt-nekfu kan s yiwen usefru usirem, akken i s-yenna Lwennas, d lwaǧeb asirem ad yili xas akka lweɛda iteqqes. Azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. Tafat ad tettfeǧǧiǧ, ad d-yaki ula d ablaḍ, s abrid ad d-yuɣal waɛwij, s asirem ad d-yili waggaḍ. Ur ttarrat azekka d aẓekka, kunwi yesmundlen ass-a, yewwi-d ad tbeddel ssekka, ad aɣ-ffɣent akk tirga. Iniɣem ad teffeɣ twekka, d nnuba-s ad tezzi ssaɛa. Azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik i keččini, tanemmirt-ik i kečč diɣen i ɣ-d-iwwin, ɣ-d-iɛawnen s lmusiqa, akken ur neggan ara, axaṭer atan yeḥma lḥal. Wigi ɣ-d-iṭṭafaren, ahat wa yeqqim i tasmuḍi, wa yeqqim i ubeḥri, kuni da yerɣa lḥal. Neɣ wigi ɣ-d-iṭṭafaren di Kanada usemmiḍ, akka d-tenniḍ, nekkni da terɣa ddunit. Yerna anda neqqim akka diɣen terɣa ddunit. Terɣa, attan 40 akka ttawilat, ulac ttawilat yelhan akken i nezmer. D amennuɣ, wicqa. Mačči d isental, tenniḍ-d d tilufa, ziɣ d tilufa d tidet. Tewwiḍ-d ɣef tutlayt, ɣef akal, ɣef awal, ma d-iniɣ awal tutlayt diɣenna. Tewwiḍ-d ɣef lɣerba, inig, tigemmi, win i d-tewwiḍ ɣef ubernus, ɣef uxxam, tigemmi, le patrimoine. Tewwiḍ-d ɣef temhersa, xaṭer tikwal yella wanda isental ttmeslayen-d ɣef ugdud irekḍen wayeḍ, neɣ ɣef tutlayt irekḍen tayeḍ, d tamhersa diɣen ula d tinna. Icebbi Rebbi uqbel aneggaru ɣef tmeṭṭut. Ihi, awal ɣur-wen, nezmer ad nqeṣṣer, ad nkemmel taskasi. Isteqsiyen, yiwen ad d-ifk ṛṛay-is, yiwen ad ɣ-d-iwet diɣen s usefru, wicqa. D acu, mačči asefru ay yeqqimen ssaɛa, asefru. Gma-tneɣ waqil yesɛa asteqsi, asawaḍ ɣur-s, ihi. Ccix Busseɛd, d amedyaz diɣenna, d aselmad n tegnizit. Awi-aɣ-d asefru ma tebɣiḍ, d acu mačči s tegnizit, s teqbaylit. Azul. Bɣiɣ ad ẓreɣ acimi i tettaruḍ tasekla neɣ tamedyazt. Est-ce que tettaruḍ kan i wakken ad d-tiniḍ iḥulfan-inek, neɣ ahat tesɛiḍ iswi ugar wannect-agi, tesɛiḍ un message, neɣ un engagement, neɣ je ne sais pas, acimi i tettaruḍ. Asteqsi wis sin, tettidireḍ di Marikan, acimi ur texdimeḍ ara tasuqilt s tegnizit, txedmeḍ-tt s tefransist? Cukkteɣ Iqbayliyen i yettidiren ahat i Marikan, ahat d tagnizit i yuḥwaǧen. Asteqsi nniḍen, tettidireḍ di lɣerba, ahat tamuɣli-inek ɣef Tizi Wezzu, elle manque d'objectivité, cukkteɣ le tableau noir i txedmeḍ, il est un peu exagéré. Ahat yella wayen icebḥen di Tizi Wezzu, keččini ala ayen berriken i d-tuddreḍ, ahat yella wacu ad d-tiniḍ ɣef wannect-agi. Donc, asteqsi aneggaru, ahenṭara dagi di tmurt-nneɣ ur fkin ara azal i tsekla n teqbaylit neɣ n tmaziɣt, ahenṭara di Marikan fkan igad iqbayliyen yettidiren dinna neɣ imaziɣen yettidiren dinna, est-ce que fkan azal i tsekla n teqbaylit neɣ n tmaziɣt? Tanemmirt s tussda. Tanemmirt a gma. Ihi ma tebɣiḍ ad d-nerr isteqsiyen-agi, tanemmirt a gma ɣef yisteqsiyen-inek. Asteqsi amezwaru, acimi ttaruɣ? Tagi d yiwen usteqsi, am akken teẓriḍ, acimi nettmeslay taqbaylit, axaṭer di tazwara, win yettarun, mačči d netta i yettarun, d tamedyazt i yettarun. Yessenṭaq-iyi-d wayen ttwaliɣ d iḥulfan. Tis snat daɣen-it, ttaruɣ s teqbaylit, axaṭer ma as-neqqar deg iseggasen n 80, nettuɣu tamaziɣt di llakul, tamaziɣt di llakul. Yewweḍ-d yiwen lweqt anida ilaq ad nsuɣ tamaziɣt deg uxxam, ass-agi deg uxxam ur la ttmeslayen ara. Ihi, amek ara d-nini, ad nḥareb ɣef teqbaylit-nneɣ, ɣef tmeslayt-nneɣ, ilaq ad nexdem yis. Ttaruɣ i wakken taqbaylit ad tili, i wakken ad yili. Syin akkin, ad d-fkeɣ tamuɣli-inu d iḥulfan n wayen nettidir, axaṭer win yettarun mačči d ayen kan i t-iḥuzan netta, d ayen akk i ɣ-iḥuzan, neɣ d tilufa deg-neɣ yersen s umata. Atan amek ihi, gar i wakken tameslayt ad tidir, syin akkin, ad nidir gar wiyaḍ, ad d-nini d acu nettwali, d acu swayes nettḥulfu. Atan amek ttwaliɣ nekkini. Asteqsi-inek yeɛnan tasuqilt neɣ si teqbaylit ar teglizit, s tidet, deg CD amezwaru xedmeɣ 2001, xedmeɣ-as tasuqilt, axaṭer d CD i t-id-ssufɣeɣ, s teqbaylit taglizit, xedmeɣ-t dinna di tmurt n Marikan. Syin am akken teẓriḍ, di tmurt n Marikan, i wakken yiwen ad k-d-issufeɣ s teglizit, mačči d ayen isehlen. Ihi, mi d-ssufɣeɣ ammud-agi isefra di tuzrigin Ɛeccab akked Dda Remḍan Ɛeccab, ssufɣeɣ-t-id s teqbaylit akked tefransist. Acimi? Axaṭer di tmurt-agi, d tafransist i ileḥḥun, mačči d taglizit yiwet. Sselmadeɣ tutlayt n tefransist, ittusemma di leqdic-inu. Syin akkin, llan aṭas Iqbayliyen yettidiren di Fransa, ur heddren ara taqbaylit, qqaren s trumit. Llan daɣen Iqbayliyen dagi, am akken neẓra, ilaq ad t-id-nini, ur qqaren ara s teqbaylit, isehel-asen ad t-ɣren s tefransist. Atan, yeɛni, ḍefreɣ am akken i tikli imezwura, ama d Dda Lmulud neɣ d wiyaḍ, am akken xedmen, i wakken ad t-id-xedmeɣ s teglizit, xemmemeɣ-as, lameɛna ur d-ufiɣ ara ass-agi. Ma yella win ara t-id-issufɣen s teglizit, xedmeɣ-asen isefra-agi, 20 isefra, sɛiɣ-ten s teglizit, atnin ɣur-i. Ayen yeɛnan tamuɣli ɣef temdint n Tizi Wezzu, akken i s-yenna Lewnis, yenna-yas yal wa d lmizan yessen. Iṭij d iṭij, kul yiwen amek ara t-iwali, yiwen ad k-yini iṭij yelha, yessefsay adfel, yettekkes tasmuḍi. Yiwen ad s-yini ay iṭij bezzaf i yi-tḍurreḍ, tesserɣeḍ-iyi. Tura ma yella yiwen ad iɛeddi zdat ugudu, ad k-yini, nesnulfa-d awal-agi, tura sseqdacen-t aṭas s tefransist, normal. Yeɛni ayen yellan anormal yuɣal normal. Ad tafeḍ argaz yeqqim zdat ugudu, itess lqahwa, igarru, arraw-is ad ttqeṣṣiren din, a rrbeḥ a tafat, yufa iman-is. Yella wayeḍ yečča-t wul-is. Tura ẓriḍ amek? Yella yiwen yečča ul-is, yella yiwen yečča-t wul-is. Tura acu ara k-d-iniɣ? Yenna-yas yal wa d lmizan yessen. D timuɣliwin, kul yiwen amek yettmuqel. Iṭij d iṭij, kul yiwen amek ara t-iwali. Tizi Wezzu d Tizi Wezzu, yiwet Tizi Wezzu i yellan. Yal wa amek ara tt-iwali. Yiwen yufa iman-is din, yiwen yufa iman-is din. Anwa yesɛan lḥeqq? Sɛan akk lḥeqq, ur sɛin ara akk lḥeqq. Ihi, d ayen akken tettnadiḍ ara tafeḍ. Yiwwas, tagi d Dda Lmulud i s-id-ḥkan, Ccix Muḥend, yenna-ak yusa-d yiwen si Tunes, yenna-as: "Acu twalaḍ di Tunes?" Yenna-as: "Acu ara k-iniɣ a ccix?" Yenna-as: "Tunes, atan dinna, d lmumnin akk, ad ttẓallan, awal n Ṛebbi, d lǧennet." Yusa-d wayeḍ, yenna-as: "Acu twalaḍ di Tunes?" Yenna-as: "Di Tunes," yenna-as, "lɣaci zehhun, timeɣriwin, lferḥ." Win yeqqimen akked Ccix Muḥend, yenna-as: "Amek akka, amek akka, yiwet Tunes i yellan?" Yenna-as: "Teẓriḍ, d ayen tnudaḍ ara tafeḍ." Atan acu d-yenna, wagi d Ccix Muḥend i t-id-yennan. Testeqsaḍ-iyi-d ɣef wayen yeɛnan tasekla, tasekla n teqbaylit akka di Marikan. Acu ara k-iniɣ tura dinna di tmurt n Marikan, mačči d ayen isehlen, axaṭer ttmeslayeɣ ɣef tmurt n Marikan, yella Kanada daɣen i ttsuffɣen dinna. Aṭas n leqdic i d-yettilin, lameɛna ugur ameqqran, anwa i k-d-yessufɣen? Llant tdukliwin qeddcent, ttaɛraḍen-d imyura, inaẓuren, icennayen, xeddmen ayen umi zemren. Lameɛna amek ara k-d-iniɣ, mačči aṭas i iqeddcen, ad s-yesḥissef umdan, d takemmict kan i iqeddcen. D tidet, dinna tecɣeb-iten taluft n teqbaylit, n tsekla, xeddmen ayen umi zemren. Ur ẓriɣ ara ma d asemmiḍ neɣ lbeɛd ɣef tmurt i yettaǧǧan akkenni, lameɛna ma teffɣeḍ ɣer berra, ad tḥemmleḍ tamurt-ik kter. Yenna Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Ṛebbi, yenna-yas, nekk ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef tmurt n Lezzayer, yenna-yas, nekk zedɣeɣ anda nniḍen, ma d kemm i tezdeɣeḍ ul-iw. Atan acu d-nnan, nekkini akka i ttwaliɣ, walaɣ d awal. Ssarameɣ a gma rriɣ-d ɣef yisteqsiyen-inek. Ma yella wacu nettu neɣ anda necceḍ, d ayagi i ɣ-tefka tmusni-nneɣ. Ad wen-iniɣ, isteqsiyen nniḍen, s lferḥ d ameqqran ad neɛreḍ ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-nwen ayen umi nessen, ayen deg i nqeddec. Ihi asawaḍ atan ɣur-wen. Ẓriɣ yeḥma lḥal, mačči d ass n tmedyazt, ad ɣ-tessurfem, d ayagi i d-yefka lḥal. Yelha, yelha-d dduqs n Tamezwarut, ad d-iniɣ azul i umeddakel-nneɣ Ɛli Ɛekkac. Azul. Imi nsell aṭas di radio, la chaîne 2. En tant que correspondant, waqila, ur cfiɣ ara, ma la radio algérienne neɣ la chaîne 2 kan. La chaîne 2. D'ailleurs, nekki, asteqsi-inu ad iruḥ ɣef wayen yeɛnan annect-agi-nni. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, du moment que txedmeḍ di radio teqbaylit, dagi di tmurt, d acu i k-yeǧǧan ad tt-teǧǧeḍ, yeɛni, est-ce que, akken qqaren, d afud ufiḍ ɣer iman-ik? Neɣ d aɣrum, d taqsiṭ n weɣrum i k-yewwin, akken qqaren, chercher d'autres cieux. Ad iqelleb yiwen imukan yifen wigi, les découvertes, surtout ar Marikan. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ, est-ce que mazal-ik a Riḍa txeddmeḍ avec la radio algérienne en tant que correspondant dinna? Ma yella mazal-ik, est-ce que, yeɛni, les conditions n lxedma sehlent neɣ uɛrent? Axaṭer dagini, ma yella ṭṭfeɣ-d amedya n Radio Tizi Uzzu, ayen yeɛnan le café littéraire, ma yehwa-yasen ad d-hedren, ad d-hedren, ad k-inin nesla. Ma ur sen-yeɛǧib ara, ad sen-tfaksiḍ, ad k-inin ur t-id-ṣubben ara i premier étage ar deuxième, amek i s-qqaren, le premier ar deuxième. Ad twehmeḍ, ur ten-ṣubben ara i le premier ar deuxième, ur sɛan ara deuxième étage dinna. Mi akka, d akellex ɛinani, yeɛni, ad d-nini ad sen-isemmeḥ Rebbi, ncallah ad uɣalen ad d-fiqen d aya. Ayen yeɛnan Imaziɣen yettɛicen di Marikan. Est-ce que, yeɛni, tella kra n l'union akkagi, ma nexẓer, xaṭer Marikan, c'est un pays continent. Acḥal les fuseaux horaires, et la côte est à la côte ouest. Est-ce que, yeɛni, tesɛam une sorte d'organisation akkagi n waygar-awen neɣ xaṭi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Waqila ma yella usteqsi nniḍen, gma-tneɣ Ɛmer. Aseqsi-inu ɣef tmedyazt zik. Tamedyazt tedder gar yimdanen di tuddar, tella deg ugraw. Ma nwali isefra d-iqqimen di tnekra, asmi d-yekcem urumi di 57, ama tanekra n 71, ama lgira taneggarut n Lezzayer 54, 62. Si lgira-nni, isefra xeddmen-ten yergazen, tilawin, ttisin-ten di tuddar, sin leḥḥun si taddart ar tayeḍ. Ma nwali si lgira di 62 ar ass-a, yebded, yeḥbes, yesma teqqur tala-nni, ihi tamedyazt tesdukkel imdanen. Ma nwali ayen d-yeffɣen di tmedyazt deg isefra di 62 ar dagi, d ayen uran imedyazen d wid i yuɣalen d imedyazen s lekmal, d wid yettarun tamedyazt. Ass-a, tala-nni, taɛwint-nni, tala-nni n tmedyazt yesduklen imdanen, teqqur di 62. Ma nwali tanekra n 80, ma nwali tawaɣit tameqqrant n 88, tawaɣit tameqqrant n 2001, ulac aṭas isefra i uran yimdanen, tilawin, irgazen, i yesduklen imdanen. Nettuɣal am tmura nniḍen, ass-a tamedyazt di Fransa, d imedyazen i yettarun, yal yiwen weḥd-s deg uxxam, ad yettaru, d argaz neɣ tameṭṭut. Amek akkenni, amzun yella wayen i ɣ-iruḥen, ur neẓri ara ma nezmer azekka ad d-nerr taɛwint-agi neɣ tanunt-agi, ihi tamedyazt ad tesdukkel imdanen, amek ma d tuddar neɣ tidukliwin i izemren ad d-slalent tikkelt tis snat tamedyazt. Bɣiɣ ad waliɣ tamuɣli-inek, amek nesɛa yiwen agraw-nni n tmedyazt, ass-a, nezmer ad iniɣ yeqqur, tala-nni teqqur di 62 ar dagi. Ma nwali acḥal ffɣent tektabin tura, idlisen ɣef tmedyazt n tegrawla n 54, 62, d agerruj ameqqran, 80 ur d-yessufeɣ ara tis 100 n wayen d-yeffɣen di lgira-nni. Bɣiɣ ad waliɣ tamuɣli-inek. Tanemmirt a gma, tanemmirt. D'accord. Ihi, tanemmirt ad d-rreɣ ɣef yisteqsiyen-agi. Asteqsi amezwaru ɣef wayen yeɛnan ṛṛadyu. Nekk tura ṛṛadyu tis snat, seg wasmi tteffɣeɣ, tura 25 iseggasen. Di ṛṛadyu deg useggas n 94 i ffɣeɣ. Teẓram di lawan-nni i tewlatin n rrebrab, wa iɣerreb, wa icerreq. Wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, wigad yeddren ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Xedmeɣ akkagi sya di, s tidet ceggɛeɣ-d, lliɣ d imceggeɛ sya di si Marikan, armi d aseggas n 2011. Dɣa nnan-ak dayen, ur neḥwaǧ ara ṛṛadyu-agi n teqbaylit, ur teḥwaǧ ara imceggɛen si lberrani, axaṭer d ṛṛadyu taɣelnawt kan, yeɛni d imɣaren kan ara s-islen deg wallaɣ-nsen, asmi negren imɣaren ad tt-nger, dɣa dayen neḥbes, asmi nexdem ayen umi nexdem, nexdem-it, asmi i ɣ-ugin, dayen neḥbes. Xedmeɣ dinna armi d 94. Amek ara k-d-iniɣ, sya si tmurt n Marikan mi ttceggiɛeɣ, d ayen iḍerrun di tmurt n Marikan, ayen yeɛnan Izzayriyen, Imaziɣen s umata, lemxalṭat gar Lezzayer d Marikan s umata, ttawiɣ-d isallen i wakken ad d-iniɣ acu yeḍran. Dɣa am akka i d-nniɣ, si 2011 i ḥebseɣ. Syin akkin, imi neḥbes ṛṛadyu, ufiɣ tamedyazt tuɣal, axaṭer tamedyazt lliɣ ttaruɣ qbel ad kecmeɣ ṛṛadyu, seg iseggasen n 80. Ɣef wayen yeɛnan tidukliwin, yeɛni di Marikan, llant tdukliwin tidelsanin, tadukli tadelsant tamaziɣt di Marikan, akka, d yiwet n tdukli taqdimt, llant tiyaḍ, ama di tama Philadelphie, neɣ d Washington, neɣ di la Californie. D acu kan, tamurt meqqret tembaɛad si tama ɣer tayeḍ, azal n 5 sswayeɛ di tegnawt, di aṛuplan, imdanen ur ttemlilin ara, yerna, am akka i d-nniɣ, takemmict kan i iqeddcen ɣef wayen akka yeɛnan idles n tmaziɣt. Wigad i d-iqqimen iqdimen si tefsut n 80, uɣalen am akken d idinuẓuren, ha? Yettusemma lqum-agi d-ikkren ajdid, am akken bran i ṭṭbel deg waman. Ttaɛraḍen tdukliwin, akka asmekti am Yennayer, tafsut Imaziɣen, tikwal ttaɛraḍen-d akka inaẓuren. Lameɛna leqdic ur yelli ara am akken di tmurt n Kanada, imi dinna ṭṭuqten akk Iqbayliyen. Acu llant tdukliwin, xeddmen ayen umi zemren, d imdanen, am akken dagi, am akka tettwalim, yiwen, sin, tlata, rebɛa i ixeddmen, d ayen ɣef ara yesḥissef umdan. Asteqsi n gma-tneɣ ayen yeɛnan tamedyazt s tidet, axaṭer tura ma nwali tametti taqbaylit, Dda Lmulud yenna-t-id, yenna-yak taɣerma n Imaziɣen d awal, akka, si zik-nni, ittusemma d tiyemmatin d imɣaren, ulac tira. Degmi zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, s yiwet n tmuɣli umezruy, s tmuɣli tasosyolojit, d awal i yelḥan. Degmi si tnekra n 1857 alamma ad nɛeddi seg 1871 alamma d tagrawla n Lezzayer n 54, d timunent n 62, tamedyazt teṭṭef amkan lqayen, imi ulac win ur d-nekkir ara, yeɛni s isefra n temɣarin, ad k-tezzuzen temɣart s isefra, tibuɣarin, isefra si dduḥ i ten-id-newwi, neṭṭeḍ-iten-id tjidatin-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ. Sin akkin, nufa-d ṛṛadyu, ilaq ad nettu ṛṛadyu tis snat, lawan imi nsell i tedwilin, Si Lḥusin fell-as yeɛfu Rebbi, Belḥanafi, iqdimen-nni yakk, tizlatin n Sliman Ɛazem, yettusemma tamedyazt tella deg uḥric n timawit, yeɛni di l'oralité. Si 62 ar dagi, llan imedyazen, ilaq ara nettu Muḥya, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ben Muḥemmed, Ɛmer Mezdad, Haǧira Ulbacir, d wiyaḍ, aṭas imedyazen, d acu kan tamedyazt-nsen mačči nnig lkanun, tamedyazt-nsen di ṛṛadyu, neɣ Muḥya di lawan-nni, di tkasiḍin tuffriwin, wa d-yas yiwen si Fransa ad d-yawi takasiḍt, wayeḍ ad tt-issekles, ad s-isel, tleḥḥu seg wa ɣer wa. S tidet, yenqes lǧehd n tmedyazt, axaṭer tella tira, yella lakul, imdanen wa yeqqar s tefransist, wa yeqqar s taɛrabt. Nekk amek akka ttwaliɣ ass-agi, i wakken ad d-yuɣal lǧehd-nni n tmedyazt neɣ n tsekla n teqbaylit, d tignatin am tigi, am tdukli n tiɛwinin, ilaq tiɛwinin-agi ad ṭṭuqtent, ad d-feggḍent di yal taddart n Leqbayel, di yal tamdint n Leqbayel, di kra n temdint, di kra n taddart, ad fken tagnit i wid yettarun, wid yessefruyen, ama d alemẓi, ama d amɣar, neɣ d aqcic. Syin akkin ad d-ssufɣen. Nekkini ɛerḍeɣ acu xedmeɣ, xedmeɣ-d amud-agi isefra akked gma-tneɣ Remḍan Ɛeccab, xedmeɣ-d iḍebsiyen-agi i wakken ad d-awiɣ ayen akken aɣ-yettruḥun, axaṭer ass-agi tura timawit-agi imdanen ad tettun. Zik-nni isefra n Si Muḥend U Mḥend, iceffu fell-asen, axaṭer, amek ara d-iniɣ, netta ma ad ten-id-yini ur s-d-nettɛawad ara, imdanen ceffun fell-asen, axaṭer d ccfawat, ulac tira. Ass-agi, ma yella ur ten-nuri ara, ad ten-nettu. Yettusemma, yennulfa-d ttawil usiweḍ nniḍen. Ass-agi, s ttawil n l'internet, s ttawil n tilivizyu neɣ ṛṛadyu, d tdukliwin d timliliyin, atan ttawil amek i ilaq. Axaṭer isem-is ttawilat usiweḍ, beddlen mačči am zik. Imdanen daɣen-nit, amek ara k-d-iniɣ, lhan-d s tlufa nniḍen. Tamedyazt-agi daɣen-nit ilaq i win iḥemmlen tamedyazt. Ass-agi lɣaci ttwalin tilivizyu, ttwalin l'internet, ttwalin ccna, ttwalin ayen nniḍen, ssinima. Ilemẓi n 18 sna neɣ 20 sna, ahat ur d-iclig ara s tlufa-agi ɣ-yeɛnan, ur isell ara i tezlatin n Sliman Ɛazem. Nekni nesla-d syenna, nugem-d syenna. Annect-agi daɣen, ccna daɣen-nit iɛawen aṭas daɣen-nit i ijemɛen tamedyazt n teqbaylit si Sliman Ɛazem alma d Lwennas Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Ihi ass-agi nekk ttwaliɣ ttawilat-agi usiweḍ imaynuten, tira, timliliyin, ṛṛadyu, tilivizyu i izemren ad tejmeɛ agerruj-agi-nneɣ. Ilaq ad t-nessekles. Ilaq daɣen-nit tura ma ad d-nessufeɣ ungalen neɣ idlisen imud usefra, ilaq ad ilin deg iɣerbazen, axaṭer ma yella ur ten-ɣrin ara warrac, ma yella ulac-iten di temkarḍiwin, atan ulac acu nexdem, axaṭer ad t-id-ssufɣen, lameɛna ur yewwiḍ ara wid ara t-yeɣren. Taluft taneggarut, ilaq ad nesteqsi iman-nneɣ daɣen-nit, snat n tlufa. Acḥal n ddqayeq deg wass i nettmeslay s teqbaylit, akken ma nella? Yal wa ad iḥseb, segmi ara d-tekkreḍ arma teṭṭseḍ, acḥal n ddqayeq ara temmeslayeḍ s teqbaylit, acḥal n ddqayeq ara teɣreḍ s teqbaylit. Dinna ad d-iban kullec, i wakken dinna ad nwali amek ara nbeddel tamuɣli-nneɣ. Am wakken i tettqazameḍ awaɣzen, ass-agi, ttawilat-agi usiweḍ imaynuten, d awaɣzen. Ihi, ma yella ur s-nekkir ara akken ilaq, ilaq ad nuɣal d iwaɣezniwen, d iwaɣezniwen s lxedma, i wakken ad nqazem awaɣezniw-agi ay ihemjen di tmeslayt-agi-nneɣ. Neɣ mulac, ar nnger ara nteddu. Aṭas imusnawen i k-yeqqaren, si ahat ar 15 iseggasen neɣ 20 iseggasen, taqbaylit-agi ad tenger, mi ara negren imɣaren-agi d temɣarin-agi, ttmeslayen kan yiwet tmeslayt, ayagi d ayen izemren ad d-yeḍru ma nkemmel akkagi i tegnit-agi. Ilaq ad nɣiwel, yebda-tt-id Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yejmeɛ-d isefra iqdimen n teqbaylit. Nekkni ihi ad neɛreḍ ass-agi ad d-nejmeɛ ayen i d-yeqqimen, s ttawilat, s wayen umi nezmer. Yal yiwen ad s-yini d acu zemreɣ ad t-xedmeɣ, ad t-ixdem. Ur smuqul ara wayeḍ, xdem acu ilaqen ad txedmeḍ. Yeǧǧa-t-id Lewnis deg wawal-is, yenna-yak wi bɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is. Uqbel ad wteɣ deg wiyaḍ, ṣeggmeɣ iman-iw, d amek ara d-iniɣ d acu ara nexdem. Atan amek ttwaliɣ, mačči d yiwet n tiririt isehlen, ula d nekkini ur s-ufiɣ ara tawwurt. Ad s-ttxemmimeɣ, ilaq-as iɣimi, ilaq-as umeslay, ilaq-as ccwar, yeɛni asenqed lqayen d imusnawen, sin akin yal wa ad d-imudd tamusni-ines, am akken ma ad tebnuḍ axxam, yal yiwen deg-neɣ ad yili d aẓru n lḥiḍ-nni ara yeɛni ara yeṭṭfen axxam. Atan amek ttwaliɣ. Ssarameɣ rriɣ-d i yisteqsiyen-nwen. Tanemmirt. Bɣiɣ kan, ma ulac uɣilif, Mass Ɛmer Ulaɛmara, ad ttekkaɣ deg wawal neɣ deg uskasi ɣef usteqsi i d-tefkiḍ. Ladɣa mi d-tefkiḍ, neɣ yefka-d asteqsi, tamedyezt, ma tezmer ad d-tuɣal ad tesɛu amkan i tesɛa zik di tmetti. Tiririt srid ad d-nini d lmuḥal, d awezɣi. Acuɣer? Tamezwarut, llant tegnatin mxallafent, llant tmettiyin mxallafent. Akken i yeqqar Claude Lévi-Strauss, timetti n wass-a ad teǧǧ amkan i tmetti d-iteddun azekka. Ihi timetti n yiḍelli teǧǧa-yas amkan i tmetti n wass-a. Tamurt n Leqbayel d tamurt n Leqbayel, timetti n yiḍelli d timetti n wass-a mgaradent. Iḍelli asefru d aɣmis. Iḍelli asefru d aɣmis. Ttawin-t-id di ssuq. Iḍelli asefru d alɣu. C'est un communiqué. Uqbel ṭṭrad, ad d-awin asefru, ad s-d-ɛawden di leswaq, yal ssuq ad t-ifk i wayeḍ, atan tella, atan ad d-yili ṭṭrad. Ad d-yili ṭṭrad, mačči d alɣu, meɛna d alɣu s usefru, ad yaweḍ akk d aberraḥ i medden merra. Mi ara nmaqel Mulud Mɛemmri, culture savante, culture vécue, idles aɣerfan, idles ussnan, ad naf yettmeslay-d ɣef umussnaw. Amussnaw zik, mi ara d-tiniḍ amassan n wass-a, ala, amassan d amnadi, zik lmizan-ines d asefru. Mačči xaṭer yessen tameɣrut neɣ yessen amek ara yebnu asefru, ixaṭer asefru d yiwen n lmizan s iwezznen taqbaylit. Taqbaylit n ṣṣwab akked teqbaylit n wawal. Xaṭer di teqbaylit yella ṣṣwab, win ara yefrun tilufa, win ad d-yefken tifrat i kra n wugur, yessexdem aqerruy-is, yefka-d tifrat. D ṣṣwab. Diɣen yella wawal. Amek i tturaren s wawal, yella umawal. Umawal, c'est le lexique. Tafeḍ amedyaz yeččur taqbaylit, yessen taqbaylit n At Yeǧǧar, xaṭer yettruḥu ar leswaq n At Yeǧǧar. Yessen taqbaylit n yilul n usammer, xaṭer yettruḥu ar Uqbu. Ar taggara. Amedyaz, mačči akini awal-a, awa kun neqqar ara, xaṭi. Amedyaz, tzemreḍ ad tceggɛeḍ Yusef Uqasi, ad tceggɛeḍ anda k-yehwa di nejmaɛ, yeẓra awal-nni ssexdamen-t din s wawal-nni ara d-yawi asefru. Ihi, asefru zik yesɛa, zemreɣ ad d-nini, d imsekles n tgemmi merra taɣerfant, ama d amezruy, ama d idles, ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ ṭṭrad akked Iṭerkiyen, ddem-d Yusef Uqasi ad tfehmeḍ. Xaṭer Yusef Uqasi amezruy, ṭṭrad gar Leqbayel d Iṭerkiyen, yura-t Yusef Uqasi, yura-t deg usefru. Mačči d tira, yura-t deg usefru neɣ yeǧǧa-t-id d asefru. Ihi, tamedyezt n yiḍelli teqqen ɣer tmetti s umata, ɣer tgemmi taɣerfant, ɣer d ul n tgemmi. Ɣef annect-nni, iḍelli d wass-a mačči kif kif, ttawilat mačči kif kif, iḍelli d agraw, ass-a d aterras. Iḍelli c'est le collectif, ass-agi c'est l'individuel. Ihi tamedyezt ad teqqim d tira, yal yiwen amek. Zemreɣ ad sleɣ i Mass Ɛemru Leɛmer, xaṭer iɛǧeb-iyi usefru-ines, zemreɣ ad t-ssiwḍeɣ i wiyaḍ, ad s-d-ɛawdeɣ ma bɣiɣ. Neɣ xas ɛawdeɣ-as-d, ur yesɛi ara azal-nni n yiḍelli am akken yesɛa azal ass-a. Ad nuɣal ɣer uskasi. Voilà, tanemmirt-nwen. Wa ɣ-d-ifken, Efk-aɣ-d a ccix, ssarameɣ d ccix icaxen di tmussni, mačči d ccix icaxen di tcixit. Xaṭer la tcixit, yella ccix n tutlayt, yella ccix n tcixit, tacixit taxunit. Ruḥ a ccix n tutlayt. Netta d ccix n taɛrabt, ha? Niqal azul fell-awen d'abord, niqal Azul. Voilà. Azul fell-ak, merḥba yes-k. Azul a gma. Tewwiḍ-d isefra ɣef winna ɣef lɣerba i sliɣ, mbeɛd lɣerba-agi, elle diffère, temxallaf deg umdan ar wayeḍ. Yella yiwen iruḥ ar lɣerba bac ad d-ixdem ɣef warraw-is. Yella yiwen iruḥ ar lɣerba, yerwel ɣef lhemm yellan da. Ubeɛd, même tuɣalin acḥal ttḥellilent bac ad d-iḍewwer, yenna-yas nekk yid-wen ar da. Voilà. Voilà. Donc, sin yeɣriben i yellan, en quelque sorte, mebla ma nebder-d wiyaḍ. Aṭṭaf d iqqim dihin, quelle que soit la situation dagini, ur d-ittuɣal ara, xaṭer ayen iɛeddan fell-as mačči d ayen ad d-yini. Sinon, lɣerba, yenna-yas winna Sliman Ɛezzam, ad t-irḥem Rebbi. Yenna-yas mi d-nusa nebɣa nuɣal am lmujat di lebḥur. Nekkat ssira d uqlaqal di tmacint akked lbabur, nettawi ddnub wer nuklal, kul yiwen d acu d-iɣur. Yeɛfu Rebbi. Voilà. Après, nekk xedmeɣ asefru. Sinon. Nek aṭas i iruḥen ar lɣerba, kul wa s rreɣba, iferqin usirem. Yiwen yufa leqruba, wayeḍ iɛemmed ṭṭlaba, taswiɛt ad tt-yeɣrem. Win tɛawen merruba, ttemyafen s nnuba, nebɣa yiwen ad d-iṭerjem. Ad k-yeɛfu Rebbi, tanemmirt a gma. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. S tidet ma... Dryas. Ɛeslama-k a Ɛli. Tanemmirt-ik a gma. Nekk ḥemmleɣ ad ssiwleɣ s le prénom. Ih, akka. Ẓriɣ, ad s-d-tiniḍ Dda Ɛli, xas ma akka yugar-ik di leɛmer. Yugar-iyi, ma yugar-iyi, ad s-iniɣ Dadda tura. Ulac, maɛlic. Ayen i d-nniɣ akkagi, nnumit. Nnumit, alors, yettili, c'est un patrimoine à un certain moment. Même les individus temporels i llan, di lweqt. Enfin, ur sɛiɣ ara, yeɛni, asteqsi, walakin, si vous permettez, neɣ si l'assistance le permet, ad iniɣ kan tamuɣli-inu, nekkini i yesmeḥsisen i usefru, i yettxezziren tikwal ar wayen yekteb, ar wayen yura bunadem. Juste bɣiɣ ad iniɣ yiwet lḥaǧa i ttḥussuɣ nekki, ufiɣ imeddukal-iw ttḥussun am tagi. Qqaren ttawilat ijdiden. C'est vrai, ça va plus vite quand ils existent. L'internet. Ayen nniḍen merra i ileḥḥun s trisiti. Nekkni ass-agi tura ikupi trisiti, rnan aman. Ur nessirid akken ad d-naki ad nessemḥes. Ur telli trisiti ad nẓer d acu d-tennam sufella iḍebsiyen. Ulac am tektut. Ulac, il n'y a pas comme le livre. Le livre, même tekker tmes, ad tjemɛeḍ ger lǧib-ik, yeslek. Ad tawiḍ ad teɣreḍ. Pourvu ad tili même i tafat n tziri. Wagi, c'est l'écriture, elle ne s'efface pas. Yeɛni, pour ad d-ḥyuɣ ayen i d-yenna Mass Zgelli, cfu. Akked tura, il y a un intermédiaire, prendre le livre en attendant de glisser le livre dans la mémoire humaine. C'est la boîte noire. Agi, yeɛni, ilmend n widak ikettben i merra. Il y a les circonstances. Nous sommes dans un pays africain, algérien et en Kabylie. Ma mačči d ttawil, c'est réprimer quelqu'un par l'interdiction d'un moyen d'écouter, de voir et autre chose. Tis snat nniḍen, ad k-d-hedreɣ ɣef tmedyazt-ik. Ur ssineɣ ara mliḥ d acu d tamedyazt, d acu akkin akka. Ttxezzireɣ kan les vers, la poésie, nettxezzir la prose. Asmi neɣra nekni, ur neẓri ara ma d asdubbez i ɣ-sdubbzen, neɣ d tita tittun ur ɣ-d-nnin ara. La prose, weḥd-s. La poésie, weḥd-s. Yiwen akka am Ɛli Ɛekkac, ad t-tessemlileḍ akked tagi mi qqaren tasekkurt timellalin. Nekni i k-yesmeḥsisen dagini, d widak yellan di Fransa, d widak nniḍen, d widak i iheddren s teqbaylit, akk tarumit ay yeqwan. Akka i k-in-yenna akkagi Ccix Busɛd, ma iweɛɛa yiwen ad yexdem même s tcinwat. Fehmeḍ? Xaṭer il y a toujours le nouvel ordre mondial. Celui-là aussi est temporel. Dans l'éducation, dans toute chose, i yettṛebbin bnadem akken ad yili yezwar wiyiḍ, akken ad yili yeṣleḥ bien, yenfeɛ. Alors, daxel n wayen i ɣ-d-teɣriḍ, yella deg-s la poésie. Tella la poésie i yesɛan la rime ay ilaqen, parce que tkumaṣiḍ s Si Muḥ Umḥend. Tella tin ikupyin ɣef la rime n Si Muḥ Umḥend. Tella tin yesɛan une demi-rime. Les terminaisons sont rimées. La mini-phrase du vers, elle n'est pas rimée. Ur tettemyakka ara cbi yiwet ar tayeḍ. Maɛlic, ad s-nini, c'est une nouveauté. Il faut qu'on l'accepte. Pourquoi ? Parce qu'elle est riche. S'il n'était pas riche, ça sera une indigence de l'écrit. Nekkini, d acu ara k-id-iniɣ? Lukan axir, ma tweɛɛaḍ, bien sûr, ma tweɛɛaḍ, ad txedmeḍ, au lieu n yiwet tektabt, d kečči, neɣ d Massi, neɣ d wayeḍ, ad txedmeḍ yiwet tektabt, ad tt-tjemɛeḍ i la poésie, taktabt nniḍen ad tt-tjemɛeḍ i la prose. La prose donne du crédit. Parce que ayen, ad tleḥḥuḍ avec les œillères. Mais tu es obligé de justifier. Et justifier, justement. La poésie, asmi d-yeqqar akkagi Massi, tettɣar di leswaq. Yiwen wawal, ad k-id-yejmeɛ une saison. Il y avait une richesse. Lɛibad ttqaraɛen ilsawen-nsen d acu ara d-yeffɣen. Tura ur ttqaraɛen ara ilsawen-nsen. Ur ttqaraɛen ara ifassen-nsen. Si le cœur est mauvais, la main ne peut donner que du mauvais. Et la langue aussi. Fehmeḍ? Alors, bnadem ad ikiyyel. Je vais aller, muc ad d-ɛeggeḍ fell-i Massi. Pardon, dqiqa. Voilà, avec une tension, je n'ai pas le droit de ne pas poser la question. Xaṭer kul ass ad tpoziɣ les questions. Muc ad d-iniɣ ayen. Alors, keččini thedreḍ-d, tkumaṣiḍ di Lḥesnawi, ar Xelwi, di Rḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi merra, ar Sliman Ɛezzam, d'où la source, d'où aql-ak truḥeḍ di taɛwint. Pour dire quoi ? Pour dire l'exil, pour dire l'amour, pour dire la vieillesse. Sliman Ɛezzam, d Xelwi, d Lḥesnawi, tkumaṣiḍ, pour dire la vieillesse, le déclin. Ce n'est même pas la vieillesse. Pour parler de l'immigration, pour parler de la résistance, yewwi-d nneɣma lɛali umeddakel-agi-nneɣ, taɣect-nni ṣber, a xuya d Rebbi axir. Fehmeḍ? Umbeɛd tgenzeḍ ar usefru, d tiɣumert, i win imi teqqareḍ inig, ad d-yaweḍ wass. Alors dagi sɛiɣ tura ciṭuḥ une question. S trumit, maɛlic. Ah, bien sûr. C'est un cri de quoi ? C'est un cri de quoi ? Parce que umbeɛd tgenzeḍ à la déchéance, l'espoir. Gwanda, anda k-id-isteqsa kan gma-tneɣ Bussaɛd sur Tizi Uzzu. À l'intérieur, il y a un paradoxe. Ma tɛemmdeḍ-as, igerrez. Ma ur testɛemmdeḍ ara, yiwen n l'auditeur am nekkini, izmer ad k-id-iniɣ ciṭuḥ de corriger. Tu as parlé d'une déchéance, d'une langue qui s'égrène, d'un comportement culturel qui se désagrège. À la fin, maɛlic, tefkiḍ-d un signe d'espoir. Attention, dans le même poème, il y a deux couleurs différentes. Et dans un poème, on n'a pas le temps d'expliquer. Deux, trois générations qui passent, le poème-inek, il sera condamné. Parce qu'il n'a pas d'histoire. Alors, thedreḍ-d ɣef Mulud Mɛemmri, les us, entre hier et aujourd'hui, dagi ad k-steqsiɣ. Akka kina akka gma-tneɣ Wusɛad, c'est vrai que nekkni, on a vécu les deux temps, hier et aujourd'hui. C'est pour ça i neggra d iremmasen, ur nesɛi ara bab-nneɣ. Aql-aɣ ferrqen-aɣ am lweɛda. Ass-a ad tiliḍ bxir d imecṭaḥ, azekka ad tiliḍ bxir d imeqqranen. Alors nous sommes des indécis, des pronoms indéfinis. I keččini, d acu l'espoir-inek? Quand tu fais les deux comparaisons au total, est-ce que tmaleḍ mliḥ vers un regret, un petit désespoir, neɣ tesɛiḍ l'espoir keččini beddat akka? Ayen i k-id-nniɣ akka, kra n win ara iketben, il donne plus l'énoncé des problèmes que les solutions, parce qu'il les a pas. Akka, thedreḍ-d, wagi ur t-tettuɣ ara, parce que wagi merra i d-tudreḍ akkagini, est-ce que tu les considères comme une malédiction kabyle? Migration, exil, et cetera, et cetera. Pour moi, c'en est une. Thedreḍ-d ɣef lakul. Ɣef acu? Ɣef l'école, l'école. Alors, j'ai noté ça. Tenniḍ-d, thedreḍ-d ɣef l'école, imi k-yekkat akken ccix. Yekkat-ik, après twalaḍ même ifassen-ik ɛawden la couleur. Wten-aɣ i merra. Même avant 1962, ur ɣ-kkaten ara, mi wten-aɣ s yiles. D'accord? Nerfed idɣaɣen. Fehmeḍ? Terfed idɣaɣen, yezmer ad d-iɣli ar... Walakin nekk bɣiɣ, amer ur d-tefkiḍ ara l'école tout est noirci. C'est vrai. C'est un souvenir i kečči, i nekkini. Mais imi, mačči souvenir, ilḥeq-d ccix-is n tura. Fehmeḍ? Ilḥeq-d ccix-is, d acu s-yeqqar? Ad d-yeṭṭef tasarut n tkeṛṛust-is, ad tt-yessers sufella lbiru, s-yini: ما هذه؟ هذه مفتاح القولفة. Xaṭer takeṛṛust-nni la Golf i yesɛa ccix-nni. هذا مفتاح القولفة. Tu vois, lorsque le père est bon, la mère est bonne, d'un côté, l'enseignante et l'enseignant sont bons de l'autre, l'enfant ou l'élève n'est qu'une résultante des deux. Ass-agini, la maîtresse est mauvaise, la mère est mauvaise, l'enfant ne peut être que la résultante. Ayen ur d-hdiren ara ɣef imawlan, nous avons été dans l'inculture. Nxuṣ, nestehza. Grosso modo dagi, semmeḥ-iyi kan, wagi ula ar bɣiɣ ad tbeddleḍ a Ɛli. Parce que balak tɣawleḍ deg wawal-agi-nni. Donc, tu as décrit l'école violente. Ufan-as yernu yiwen yellan ccix imeɛnen d Iqbayliyen, sseɣren-aɣ dagi. Il y en a qui ont maintenant 98 sna, nettcedhi ad ten-nẓer. Teqqareḍ-d, d'abord, tagini, tenniḍ-d afɣul, annect n ufɣul. Lɛeqliya-inu, aql-i 64 sna, afɣul-agi-nni, il ne détermine pas l'état physique de la personne. Afɣul d win i iqeflen akk daxel lmux-is. Je voudrais bien, ma yella d tidet wayen i d-qqareɣ, qelleb axaṭer ayan, afɣul-agi-nni beddel-as, tefkiḍ-as-id un flash physique. Tis taneggarut, tenniḍ-d deg usefru-nni yeɛǧeb-iyi yeɛni. Ccix d amaṣri, ul-is d aṛumi. Ila la génération-nneɣ déjà, alma neɛyu neqqaz di iqerray-nneɣ, ara nẓer belli d acu d-tebɣa ad d-tini teqbaylit s wawal-agi uṛumi. Logiquement, ǧǧan-t-id en parlant des Romains, qui avaient pris un comportement sauvage à l'époque, ad steɛmren lɛebd s lmux, ula s tecraḍ, ula s tiyita. Donc, d ul-is ur ḥnin ara. Ass-agi-nni, aṛumi d aṛumi, a Ɛli. À mon avis, les Égyptiens, nekk leḥqen-iyi-d la dernière année, asmi d-wwḍen les bagages-agi merra, ils n'étaient pas violents physiquement. Alors, je te parle des années 67, des années collégiennes, des années lycéennes, Ṭerbi, uma llan dagini, ils n'étaient pas violents physiquement, parce que usan-d d ijdiden ugaden. Mazal ur ɣ-furen ara. Est-ce que zemren neɣ ur zmiren ara? Bac ad d-tiniḍ lɛebd-nni d amaṣri, ul-is d aṛumi, yessuɣaren-aɣ a gma iṛumiyen, ma ttserriḥen i tayri a gma. Ur yaɣ-wten ttaken-aɣ chewing-gum. Ur yaɣ-wten ttaǧǧan-aɣ i les ordures, les camps militaires ttḍeggiren leḥlawat. Ttaken-aɣ-id ccakula s tuffra i imawlan-nneɣ bac ad nḥemmel. Tanemmirt-ik a Dda Lɛizza. Dayen, ma ḍermeɣ, astaɣfirullah. Ṣaḥit, ad nerr s tewzel kan. Tanemmirt, tanemmirt. Ya beɛdeɣ-d ɣef iseqsiyen-agi-nwen, asefru amezwaru ɣef lɣerba, gma-tneɣ, d tidet, lɣerba n zik temgarad ɣef lɣerba n wass-agi, imi am akka d-nniḍ zik, yiwen ad iruḥ ad d-yexdem ɣef warraw-is, ad d-yuɣal. Tura win iruḥen, yenna-yas tuffɣa uberriq, ala win yeffɣen tarewla temneɛ bab-is, nniɣ-t-id deg usefru-nni, mi s-nniɣ, ula d tuddar d tilmawin, bɣan akk ad ruḥen ɣer Fransa, ad aɣen ula d tamɣart di Fransa, ad twaliḍ anda tessaweḍ tmurt, ha? Ayagi d ayen yettusemma daɣen i lɣerba-agi, am akken i d-tebda-d, ma nwali si Si Muḥend U Mḥend, asmi hudden taddart-nsen deg Cerɛiwen, iṣubb-d ar Tizi Raced, dinna ad naf di tmedyazt n teqbaylit awal-agi n yinig lɣerba, u baqi lawan n Yusef Uqasi, imiren yal wa yezdeɣ di taddart-is, d tin i d tamurt-is, ulac inig-agi, ma yella ttruḥun ar temdinin anda ad d-qḍun, ad d-aɣen nneɛma d yirden, ad beddlen lmelḥ neɣ ad d-awin ayen nniḍen akked wigad i d-yettasen si tmura nniḍen, tbeddel, temgarad. Ass-agi win yeffɣen ulac tuɣalin, ha? Ɣef wayen yeɛnan, yeɛni akka s tewzel kan, ɣef wayen yeɛnan adlis, s tidet awal-agi d-tenniḍ, zik-nni taqbaylit wa ihedder-itt i wayeḍ, ass-agi di lkaɣeḍ. Lameɛna ass-agi tewweḍ-d yiwet n taluft nniḍen, yeɛni aql-i nekk deg uḥric-agi uselmed, yella wayen umi qqaren tamawit, yeɛni timesliwt, donc akka ɣef annect-nni tameslayt am umdan, tesɛa sin iḍarren, tira akked wawal. Ɛerḍeɣ ad ten-id-awiɣ di sin, axaṭer ass-agi nekk d ayen walaɣ, ssneɣ-ten akka ɣran s tefransist neɣ s taɛrabt, ad k-yini d acu akka d-txedmeḍ, ad s-tiniḍ xedmeɣ-d amud isefra s teqbaylit. Ad t-ixẓer akkagi, ad k-yini d taqbaylit. Dɣa ad yettaḍsa. Nekkini fehmeɣ acu bɣa yi-d-yini, am akken bɣa yi-d-yini, awa tedrewceḍ keččini. Axaṭer iwulef yeqqar s trumit neɣ yeqqar s taɛrabt neɣ wayeḍ yeqqar s teglizit. Ihi ɛerḍeɣ, nniɣ-as win ur neqqar ara balak tewɛer tira-agi, axaṭer ula nekkini ur ttɣariɣ ara taqbaylit-agi di lakul. Armi d tura i ẓriɣ ayen i ɣ-kksen, ḥeṛṛmen-aneɣ azal n qrib 60 sna si tmeslayt-nneɣ. Ad tkecmeḍ ɣer lakul, tameslayt ur tt-ssineɣ, ur tt-ɣriɣ ara. Ayen lemdeɣ, d ayen lemdeɣ weḥd-i kan akkagi. Ɣef annect-agi ttwaliɣ s tidet, yeɛni tira, yeɛni ma twaliḍ tura, deg wayen i k-yeqqar Dda Lmulud, yenna-ak taɣerma taqbaylit d awal. Ama seg yiwet n tama i yeṭṭfen taqbaylit-agi d awal, akka. Ur ilaq ara ad nettu lǧehd-agi n timawit, yeɛni l'oralité, ad t-nḍeqqer, ad s-nini ass-agi d tira kan. Am akken ara telḥuḍ s yiwen uḍar, laqen sin iḍarren. Tekcem-d ass-agi tatiknulujit-agi, l'internet, tilivizyu d ṛṛadyu, ilaq ad ten-nesseqdec ttawilat-agi, ma ulac yeǧǧa-yaneɣ lweqt. Ɣef temsalt n yinig, ma fehmeɣ asteqsi-inek, yeɛni ayen yeɛnan inig, s tidet tura, inig yemxallaf zik-nni akked tura, d acu i yettawin, nekk ttwaliɣ d akken tadamsa tesɛa azal meqqren. Acu i yessufɣen lejdud-nneɣ, acu i yessufɣen si tuddar, am akka d-zwireɣ si tnekra Icerɛiwen deg 1859, lukan mačči d Iṛumyen, nitni d imezwura i d-ikecmen ar tmurt n Leqbayel, Iṛumyen xedmen deg-neɣ axeṣṣar i xedmen deg-neɣ, hudden tuddar, lɣaci ffɣen si taddart-nsen, ruḥen ar tayeḍ. D acu i ten-isnejlan? D tadamsa, d laẓ, d lḥif, ttwaḥeqren, yettwakkes wakal-nsen. Ila lawan ad d-iruḥ Uṛumi, ad k-yini ma tesɛiḍ lekwaɣeḍ ɣef wakal, ad s-tiniḍ ur sɛiɣ ara, ulac aqbayli yesɛan lekwaɣeḍ, senatus consul, ad k-kksen akal-inek. Ayagi, ttwaliɣ, yeɛni tadamsa, d ayen i mazal yeddeggir ass-agi lɣaci tteffɣen. Acimi ilmeẓyen-nneɣ ass-agi bɣan akk ad ffɣen si tuddar n tmurt n Leqbayel? Ulac lxedma. Ulac lxedma. Ulac asirem ar zdat. Ass-agi, ilemẓi di taddart n Leqbayel ur yezmir ad d-yaf ula d lxedma di temdint n Tizi Wezzu. Tura ur nhedder ara ɣef Lezzayer, ɣef temdinin nniḍen. Di tɣiwant-ines kan ur yezmir ad yaf lxedma. Ɣelqent tewwura. Donc tadamsa d ayen i yeddeggiren imdanen, wayeḍ daɣen ur teɛǧib ara lḥala n tmurt, yebɣa ad iruḥ, yal wa d acu d ssebba-ines. Ɣef temsalt gar yiḍelli d wass-agi, s tidet tura temsalt ɣef, yeɛni tamedyazt, yeɛni udmawen n tira, nekk ad k-iniɣ, win yettarun amedyaz am ttejra. Yal tikkelt d acu lɣella ara d-tefk. Ur tezmireḍ ara ad tferneḍ, ad s-tiniḍ ass-agi ad d-fkeɣ am uzemmur, aseggas-agi ad yarew akken ilaq, aseggas nniḍen amek. Nekkini d iḥulfan i d-itteffɣen, ur d-ittas ara kan akka. S tidet, ttwaliɣ tamedyazt taqburt, taqdimt n Si Muḥend U Mḥend, yeɛni lebni amek tebna lqaleb-ines, temxalaf ɣef tmedyazt n Muḥya neɣ Ben Muḥemmed, wwiɣ-d akk seg-sen, tamedyazt akk i ɣriɣ d tamezwarut n Si Muḥend U Mḥend, deg ungal i yura Mulid Firɛun, Les Poèmes de Si Muḥend, syin akkin Sliman Ɛazem daɣen d ayen umi selleɣ zik, syin akkin ufiɣ-d tamedyazt n Muḥya, d Ben Muḥemmed, d Ɛmer Mezdad, walaɣ aṭas n wudmawen. Ilaq ass-agi taqbaylit-nneɣ ad s-nmudd ttawilat akken ad d-tawi akk si tmedyazt tagraɣlant, ad nwali amek ttarun anda nniḍen. Axaṭer ma yella ad tt-teqqneḍ kan ar tira-nni, yeɛni udem-nni, lqaleb-nni n Si Muḥend U Mḥend, ad tuɣal kan am nnaqus, ad tettɛawadeḍ kan i yimeslayen, mačči d annect. Nekkini mi ttaruɣ, tamezwarut, akken ad d-iniɣ ayen swayes ḥulfaɣ, ayen walaɣ. Yeɛni yella ayen umi qqaren, am akken amek ara t-id-sfehmeɣ, am txeddact neɣ am uxeddac n yibiw, yella yiclem, yella uɛeqqa. Yelha yibiw, yella ibiw mebla iclem mačči d ibiw, ibiw mebla aɛeqqa mačči d ibiw, ilaq ad yili yiclem, ad yili uɛeqqa. Ihi amek ttaɛraḍeɣ ad t-id-awiɣ? Tikwal mačči d ayen isehlen, lameɛna ad d-fkeɣ tikti d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tikwal ad d-xelqeḍ awal, tikwal ad d-tesnulfuḍ ayen ur nelli. D yiwen usteqsi s uzal-is, yeɛni wid issenqaden di tsekla, yal wa ad d-ifk tikti-ines. Nekkini ttaruɣ, mačči lxedma-w, mačči ad sneqdeɣ tasekla, bɣiɣ ad ǧǧeɣ aḥric-agi, wid issenqaden tasekla taqbaylit s umata, ad d-fken tamuɣli-nsen ɣef wudmawen n tira. Tenniḍ-d tamsalt, yeɛni, bɣiɣ ma tesfehmeɣ s teqbaylit, yeɛni am akken d ddeɛwessu i ɣ-iṭṭafaren. Acu ara k-iniɣ, tikwal ddeɛwessu-agi, ma d nettat i ɣ-iḥemmlen neɣ nekkni i tt-iḥemmlen, tura ur ilaq ara ad tt-id-nettarra kan ɣef ddeɛwessu-agi, ahat ula d nekkni nesɛa afus deg wannect-agi. Tura mi d-mmeslayeɣ seg ddeɛwessu di ṛṛay-nneɣ i tella. Akka, ɣef usefru-nni ɣef temdint n Tizi Wezzu, mačči i wakken ad d-wteɣ di Tizi Wezzu neɣ ad d-rreɣ ddunit d taberkant, axaṭer bɣiɣ ad tbeddel. Ilaq tikwal asefru ad d-issaki amdan, axaṭer asefru ma ur s-tḥulfaḍ ara, mačči d asefru, ilaq ad k-id-issenquqel ciṭṭaḥ. Tura kerh-it neɣ ḥemmel-it, ula d ccɣel-ik, mi ilaq ad k-id-isduqqes ciṭ, ad d-tiniḍ atan acu yeḍran. Nekk ma ɛeddiɣ, ad d-fkeɣ kan amedya, anda akka bnan tasdawit n Mulud At Mɛemmer, zik-nni cfiɣ-d d kalitus sya u sya, zik-nni la tournée dinna d asif. Ass-agi, ttjur-nni n kalitus ruḥent. Muqlet kan dagi kan, di Buzgan, anda wen-yehwa, ma tafem timerqemt deg unebdu. Ad tafem izan, ad tafem arẓeẓẓen, ur tettafem ara timerqmin. D acu yeḍran ay atmaten? Mačči d nekkin, agudu-nni. Ṣubbeɣ-d kan d akessar-agi, mačči kan dagi, anda ddiɣ ad tafeḍ agudu. Mačči nekk i t-id-yesnulfan ugudu, atan dinna. Ihi, ma twaliḍ, amedyaz yebɣa ad ibeddel tagnit, axaṭer d win i d asirem. Bɣiɣ ad tbeddel. Deg usefru aneggaru mi s-qqareɣ azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. Nessaram akk ayen yelhan. Mi daɣen i tma ad d-tiniḍ, ḥemdullah, ulac acu ɣ-ixuṣṣen, aql-aɣ bxir, akkagi daɣen i teskaddbeḍ ɣef yiman-ik. Ilaq ad d-tiniḍ ayen illan, ahat yiwen ad t-iɣaḍ lḥal, akini tewteḍ di temdint n Tizi Uzzu, ula nekkini Tizi Uzzu d tamurt-iw. Ma ilaq ad d-tiniḍ ayen illan ay amdan, ur ilaq ara ad tessusmeḍ, axaṭer ma tessusmeḍ, tɛemmdeḍ neɣ tettekkaḍ. Akken d-nniɣ si sgellina, yiwen yečča-t wul-is, wayeḍ yečča ul-is. I teqbaylit. Awal-nni s tidet, tefkiḍ-d amedya ɣef Ccix Amaṣri, nekkini a gma ttewteɣ Ccix Amaṣri, ula d nekkini kecmeɣ aɣerbaz di taggara iseggasen 60, 70, ifassen-ik ɣef uqerru, yerna ttewteḍ tiyita, yerna ad k-yini ma ur d-tewwiḍ ara la note yelhan di les maths, ad k-yini ma d aɣyul keččini. Xeẓreɣ-t, ur d-rriɣ ara i usteqsi-ines. Muqleɣ-t s tmuɣli, lliɣ meẓẓiyeɣ, iwet-iyi, ɛemmdeɣ tiyita-nni, mi ur s-d-qqareɣ ara acu akken i yi-d-yenna. Ihi, ma twaliḍ di lawan n Fransa akked Iṛum, wwin-aneɣ-d lecyax, nekk ass-agi aql-i sselmadeɣ, ẓriɣ d acu d tapidagujit d aselmed, Ma ad d-mmektiɣ ayen iɛeddan fell-aneɣ, d tilufa tiberkanin a gma. Tura ur k-d-qqar ara, axaṭer llan wid yelhan, akken tebɣuḍ yili d Azzayri neɣ d Aṛumi neɣ d Amaṣri, llan wid yelhan, lameɛna ayen nedder, ad tkecmeḍ ɣer lakul, tameslayt ur tt-tessineḍ ara, yerna ad ternuḍ aɛekkaz. Deg wayen yeɛnan aḥric n tpsikulujit, c'est un traumatisme. Ad tuɣaleḍ tkerheḍ lakul, ad tkerheḍ tameslayt-nni, axaṭer wwin-ak-tt-id s tyita, yerna c'est une agression, akken qqaren, ttɛeddan fell-ak, tameslayt-inek ulac-ik. Ad k-qqaren ulac-ik dinna. Amek ara tebɣuḍ ad tḥemmleḍ lakul? Atan tawaɣit, yeɛni ccfawat. Ameɛna yella wayen, ma akken i k-nniɣ, akken ibɣu yuɣzif yiḍ, d lqarar ad yali wass, d lwaǧeb asirem ad yili, xas akka lweɛda n teqqes, akka i d-yenna Lwennas deg wawal-is. Tanemmirt. D lwaǧeb asirem ad yili, deg wulawen ad yefti, ɣas akka lweɛd iteqqes. Yella wteɣ di gma-s-agi, tasa ur tugi, bɣiɣ kan ad yefriwes. Leɛlam, leɛlam akken ad yeflali s yitri n tlelli, ilaq ujajiḥ n tmes. Tizi Uzzu mačči ala tawnaḍt-ines i yumsen, neɣ imi beddlen udem, d acu ula d tanekkit-ines, la personnalité-ines, tanekkit n Tizi Uzzu, tbeddel udem, tebda tettaddam udem nniḍen, amer ahat yiwwas mačči ad d-tuɣal ɣer wudem-ines n zik, d acu amer ahat ad tawi udem-ines abrid, ad tegmu seg tnekkit-ines tamezwarut. Ɣas ad tbeddel, d acu aẓar-ines ad t-id-tawi si tagut taqdimt. Newweḍ-d ɣer taggara n temlilit. D tagi d timlilit taneggarut n unebdu. Waqil tesɛa sqif. Ad ɣ-d-tawi asefru, ad tt-nextem kan akken yid-s. Nessaweḍ-d ɣer taggara n temlilit. Ma tebɣiḍ ad d-tferneḍ asefru, i s ad tt-nextem. Ssin d afella, ad s-nefk awal, ad ɣ-d-awint asefru, ad ɛnutetti, ad s-nini i Mass Ɛemru Leɛmara Kaciṭ, ad d-yas ad s-yefk arraz n tinnubga i Mass Ɛli Ɛekkac. Awal ɣur-m, Nna Lǧuher. Ad d-iniɣ merḥba yes-k a Ɛli Ɛekkac. Tanemmirt. S lferḥ d ameqqran i d-nusa bac ad k-nẓer, netbeɛ-ik i ṛṛadyu tis snat, c'est des auditrices. Nefreḥ mliḥ, mliḥ ass-agi. U tanemmirt-ik i tmedyazt-agi txeddmeḍ akka, xas akken di Lmarikan ur tettuḍ ara tajaddit-ik. Nekk ass-agi ad k-in-fkeɣ yiwen-agi n terzeft si Wizgan, d asefru n Newwara, tidker afus lxir, i s-tenna: Xas di lqern n ddunit, mmi-m mbaɛid yettban, ddheb ma yella yekseb-it, ɣur-s tifeḍ ka yellan, mačči ad yenker tajaddit, widak i t-id-irebban. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, u nessaram ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ. Amin. Tanemmirt aṭas, tanemmirt. I ma tebɣam yiwen d aneggaru kan, wagi d asefru uriɣ-t acḥal ayagi tura, di 85, ha? Neḥseb leḥsab-ik tura. Qqareɣ-as ad aruɣ. Ad aruɣ wid yeqqaren ad nerreẓ ur nkennu, ad aruɣ wid imesslen awal amsafu, ad aruɣ mi d-tewweḍ tidet teɛreq-asen truẓi d kennu, ad aruɣ mi d-iḥḍer umennuɣ, reǧmen adrar s weẓru, ad aruɣ allaɣ-nsen yebɣan ad yeffeɣ seg uqerru, ad aruɣ tiɛuẓẓgi ɛuẓẓgen i tsusmi n wid yessusmen, ad aruɣ affug deg-i yufgen ɣilen ur ten-id-isrusu, ad aruɣ ussan serɣen d iɣiɣden i ten-iddem waḍu, ad aruɣ taruẓi swayes rrẓen wissen ma s-naf aqerru, ad aruɣ taruẓi i truẓi ur nelli d taruẓi, ad aruɣ asuden ufus umi ur tezmireḍ ur nelli d kennu, ad aruɣ at wawal iferrzen yesmen d acu d-yenna usefru, ad aruɣ, ad aruɣ, ad aruɣ, ad aruɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik ɣef usefru n taggara, neɣ asefru si ara ncudd timlilit n taggara. D ta i d timlilit swayes ara ncudd timlilit n useggas neɣ n unebdu. Timliliyin n tsekla akked tɛwinin ad nuɣal ɣur-sent di ctember, di septembre d asawen. Nessaram wigad yettarun s teqbaylit, wigad yettarun s tmaziɣt, mazal ad ɣ-d-tarum s tmaziɣt. Nessaram wigad yeɣɣaren s teqbaylit, yeɣɣaren s tmaziɣt, nessaram ad gmun, ad ftin, ur nettɣimi ara kan d tameslayt-nni, azul, acu ara teččeḍ. Ilaq tameslayt ass-a ad nemmeslay yes, mebla ma nessexlaḍ aṭas tutlayin. Nessaram awal ad yuɣal kan d awal, fiḥel ma yekcem deg-s le terme. Nessaram diɣenna ad nettaru, ad nɣar s tutlayt-nneɣ. Wa ad yili d ahetwir ara yilin di tmetti, yal yiwen ad s-iṭṭef afus i tutlayt. Xaṭer tutlayt ass-a, nekkni ilaq ad s-neṭṭef afus, skud ddula mazal ur d-telha ara yid-s. Ihi d timlilit n taggara, ad s-nini i Mass Ɛemru Ulaɛmara d ameskar, yettaru s teqbaylit, ladɣa yettaru ungalen imazrayen, sduqqusen-d yal takit, akken ad taki belli nettat d ayen tella, ilaq ad tuɣal ɣer wayen tella, ilaq ad tuɣal d nettat, ɣer wakal, ɣer wawal n wakal, skud ma iruḥ wakal, skud ma yedda yid-s wawal. Awa, atan ihi, ad k-in-fkeɣ arraz, ad s-tefkeḍ d tunḍict. Voilà.